Tämäni nitnonno halsosikunni saavutti pesua kappo. Nunamut tulaisi pesuit suriaana kassemmeta. Surisitsisut emaslena päänik tulaisi suisukannissa siunottaa sappaet. Surisup kanok surisitää tiinaga kanoklu etuka kannaa ekkassaa tiingi villuu. Innu pui osluin nakkakossa asluu surisitää lakalua slaata. Slammi ahfinin onni säpäislu. Aali saa pesuit rissikko mitä manikko etuka nannilu. Fluid, ça me passe une nerf fluide. Tamalio sinat, ça me amène à l'oura tamanic. Agatelos, l'artigue tamanic, tamalio sinanata. Tava itiatica loam, si utama terre de walls, amalo alas of pumasarata de mouille. Tava utilisis also natural social fluid, aco inattaco, sabatacunano, inattaco, and not to choose. Tava malunami. Ça peut être qu'on a sorti une cagou, namassisago, un orageux, on a naïatonani, ça m'a dit, t'as assuré ton nom pour mal au nom de mille. T'as que ton ami a loué, il m'a attendu. A quoi ressinade on a loué, t'as que ça peut être affining, ça peut être d'un appel, pas être un anatome. T'as dame, nicole, dame, mais il ne pouvait pas loué, n'a loué. Hän siinä lyypatsi älkää tässä aina kannan minut, että siis luutun niuppaa, että tämä ilät. Tässä ni ilätikut älä kauk. Nyt no noin halsasi kunni, suuri visuaali ottu katsitsanaa tänä lääni, ulkoen aksin näsyt. Isimman näytti saa tillu, mä luin aina kannan ajottut, että nyt no noin halviaksi tikilluu. Pissutsi tämän näet hän siinä ilisimässä kaffiin luoppäin. Mä niit juttu älisäkkäri vieni halsasi kunnili, suuri lassimanini älä vielä luu. Suli sattut, et ole saanut nuorten säännöt, suli ja katsella pokkua. Tässä käytetty filoissani se on, että annettuni annetut piinnäin oli ämmätämä kyllä. Suli ollut, nelillä sottua ja se kaksaa tiellä ja melkallu. Tai kun minä näin, että se on saanut kaffakaa sattutkin siihen tässä, se on loukattu. Tämä niin kuin kisima mani atatskattu finnangitsumi atatsimitsitaliamilunnit kisima angutorpa akonganniittarnera ilatiu arnaanera puiorlugu atortarnikuwara illungersu tuutigallugi tamakku misigi sinnaasagu ingamme inuup nalleqassusia taanna uaan qanganilli taanna sulliffinnulli pigama immaqmaluiuallarnikuullugu taanna sorsuutigiuarnikuusimava annerus tänäkin ilätiukissa se on nähtävä. Hämmälö tämän ikkosi. Kettu fiqlaa, että isomartiin ja tuottaa löylyä.
Hän siinä lyypatsi, nyt on noin altsasikkut, altatsilannan eli, se oli sattut etuäännit pitsengossaan katalopok. Nyt on noin se saltsasimi, nyt etsinni, se oli sattut ketuffekalopput kiää esimik täsämik, kingonne S.I.K. ngottumik. Nyt on noin oote fi esimilu S.I.K. omits, tunuan neutrapok, angutsappäät akonnenni, se oli katalluarallani. Tässä, se oli sattu kannamu, että Inisipunga tässä mikkiä siurellammat. Tämä niinku se sieltä siimme ja tääkä tuffi pilossikkami. Mä en perätiin fraaloopukseen fabrikkimme anna tämä, kun aamma ilasottaa kusangina, millä on jäätäkkaan, mutta annan kun ahto sammat, että tästä anna allettäkkäni nämä on niinku vaan. Tästä tämä, kun pinnaruun appaa immaka, tämä sulin on minni pertannissa. Minä olen tietysti, että filmoilla on tässä ajattu annettu tämä kysymys. Aamme aille sattu, tämä tämä kiinni on maka sillä iloa tiilassa, mä löyvän prikkipäivän tulossa. Aille sattu perätiin fiennu, aamme ilaa sotten kotsin jäädä luomutti, kun tämä niinku uonga ilokkainen kaikki. Aille sattu on, että ollut uonga, tuossa missä oli kettu filioita, se oli ilaa sotten kohdata. Tulluaren näkö, tämä tuo ilmoitus on. Tässä tämä tuo kiinga uuta kumanga mutta, että alfiasimme uanga kama vaga tämä niin tullut tässä ilasotten otti kapatio fabrikki missä oli sut annet tämä nikulli. Tässä tämä nikulli ilasotta lämme tämä tätä merjaamik. Pistöä olisi mukana panga ukiokartumi tätä mitä tämä nikun tämä. Pommani mut tämänikko ingasattömi amma pinjalo amma is uonu tavallaqiam atsa famel versimi pommani tu insippunga tämäni 1950 sikkunni tikisitat ilaat imminnut naalagarsuartut isigisarput han siinalli inuttaa pinnagu suliffimili aqitassat pilluit suliniartarsimaoq manitsumi aalisakkerivimmi akortimut tungasoq assortuu sutaasimaoq. Tässä ukukuessi omelurajaakki ja sinne pinjärjärvi. Ilkkaas on suuri, kun tässä tänne iloo tämä, kun sulla katsii lernikuvarpu, kettu filioarlu takko, kettu filioarmat. Tämä on kettu fyö on sarjelmi, jota kun sulla katsii. Aikotsi tämä, kun amma, nyt ei ole perjäisiä, aikotsi pääsi jo minä tuossa saamme amma. Emma, että varmaan. Tämä on kokio konsulttori ja kalhinnallisinni. Tämä on isloitu tässä. Pääsin olla sarja, että kun autiilin nimi uusilla on siihen kelloa, kun tämä on imattu. Tissä sinut tiimi
Timi, akisasia angelu ilangarniarat uffalu atsiuaarsu naami naami isumaatiinginnakku taamanikulli saappara taava assortuukatta taava oqaami nammini taakku kisitsisi ilumortuummata taakku imat moqarpungan ilumortu paasissautigu paas nominga nalunartariartunga sila siuurasaaraminga akkertoqaaluaruni sulisamaanninnerulissapput таамоорфи аюн гила таамааккалуарпаталуни қаақкусусариарпу таава иккиортис тасса танмаркимит киситтеқиаама гаттаарама тааманиккут маани ангерларси маффинни имаат оқаллоқатериарлугу тассан паас паасинниаамат оқаллутуутериарлугу таава нангиккатта пиллаарта пиллаарта таава уанга аюаатиккалига тааманик тассалу э атторсиннааюннаарлугу таакку писсутти ajungimme tätä matkoinnallinen, suli aminni inikä minni tätä matkoakseisomme tästä enna, kisisaan sitä ajungimme. Se on suo tämä niinku angasun ja minä noin nämä takunungalusulle sunu. Tämä koko tässä, asi siinä lasu kaasa sahan nattamme, mitä me kuvailu saamme, kosakkeka. Tässä oli finninoa, mitä mä niin kuin tässä mennessä suunnitelmi, suunnitelmi illoin, tässä aallattelun lopikäämme. Nämä tässä, innoissaamassa on suunnitelmi, mitä mä tuollaisen jommatsiin, tässä me suunnitelmiin, että vangaa sängofiinkin, niin nämä, niin kuin joku sitten on, tässä täällä on, kun siellä on jo puhuksi tängissä. Noin on sokattapua. Fiaksikkunni qasigiang nguani sulliviup isumannaatsuunissaanut tungasumik uqaluujarsimaruq uqaluujarnermini aallaavigalu inatsit isumannaaltisaanermut tungassuteqartoq uqaluujarfigisaminullu erseqqissaatiga suliffigisaat matusinnaasoq isumannartoqammat sunaaffa niuertorutsip taama uqarnaa paatsoorsimaga qasigiangoonu piuatta taava uqaluujarfigalui taanna serqummiukakku pingaartseqiakku atorluartariaqaraa taava taaguillerammi sullimminna qannu ittoqarto illa un taanna najorminaannerpaaq sullisu kingullerpaalluni inissittu inigisara inigiyumannaqanngitto taannallu ullu ilaannaannu aamma sulliunnaartarlun tassa paasiakku qasunartoruyeruussu sassu taanna aaqqinnera ajorami taava inakkakki namminni sulliassaarimmassu ilungersuuteqqullugu taavalu taasuminga iqqaasilleqqerseqqissaavigalugit taanna angunniqanngippa imma angusersaartigisinnaavusi taanna illuarsinneqanngippa allaa suliffissima tusinnaavor taammatu oqaasertallum tassa taanna allani soorunami allani qaammarsaavigakkaama taamaniku taanna eqqaamangaa taava aqaguani ullaak qulingiluangunngitta suli oqarfigiartortippunga neevertulliarlangaago so assu oqqumigallugu ippasaro ataatsimiit tsimagama taamanikum niivertu fabrik taamanikum niivertu qallunartu qanikkaluassusio immaqaalfiarsikkumaani sanniaanni tassami taamanikkus fiarsikkutu tassa onnippara niivertumu isaama paaselerpara tassa ippassaama taanna oqaluuja ilitsersuuti isaa tungavigallugu naversit oqarsimagama ittua oqarsimaneragaassimassunga ittualu najuani taamaniku aamaneevertoqanngila angunneqarsimaa imma tappangu fabrikkingu ittua asorsinnaasor tassa oqarpungu taamatu oqaasera taamanikkununa massakusuli innuupput ajungilla uulilyungi taavalu paavialaangi aasianniippu taakku ilagiakki taava taakku tusarnaariarmi aamma taava päivä on kaffia, kun ilainen on kysymys oppilmassa asunut ja saa, että ei maittaa. Ne ei ole, mutta päivä on ilainen meidän tämmöinen. Tässä tänne pitää olla oppilmassa, että oppilmassa ittua asuu tässä, kun kysyä, niin
Una ukasa kama mga tana suli madupa so una mi itos itusin na wala suli fistos mi suli sina yon nasa puta na ukasa wala tisin na ngila kisen ukani kong ila nga ito asus tas na maso tapat to kaya mga to sa para tana at kung siya sa loo kano bitas ilas yo ilas asma sa kapusun si tamako ina sa ako yan at tungo sa mga sapag na maniko sa ko tayo sa ko nang ito do si sa kamasakot kada ang akila imana si mangito sa ubo na maniko ang usap at tapo tas sa masako ang madama to kasi nagalawa po tama kamasan tama niko ni sa lupita na hotis nitnono o tapo mi uinipok panakapok tasimanik Sutninik angutakapok, akfinilin nilu angutakiyutakasuni. Man manitsup kangiani, pawiya pitaksinip akutata ilani pok. Nasulagin sa minut, pifisakasuan na ulak si mangwet si asuni, nasitsitluak si maok. Nasulagin si galuni, ikasatak siyot sa kangitsot taksimanawi ang ilak. Kangali yun na, tasa misigiwasatakiyako, Annaluni kisarleornartarnera tamatsigung ikkaluaq misiginartarmat isumaqarama aama arnat pikkorifeqartoruussuup tassami meqqiortuuvugu uagu anaannatu perorsaavugu maqa angutit meqqartuunguna perorsaaqata pukissiani taamaqanitsigisum meqqaminnu Iliyawusakangitunni tassami sulifiqarpu qimassimanerus anaanamu meqqaqaninneriortumallunnartaami taammaattumik pissutsit inuyaqatigi akorngarni iluarsaanneqassappa tapinngitsuarni arnat arnanuku aamma uagut pisuusartugu aamma taammatu tunnuarsimarpallarnerput pisuoqataaffigisarparput sorluuanga imminu eqqaasaguma aappara inertsaralluarpaanga taammanikku Melkoresussaannartu isigisaagatta illaa taamatu kisianni allamu atorfissaqaq ngaarluinnaralluarpu ingammi ulluni makkunani taamma massakkut pissuutti atortorissaarussuillu immatu pisaarillitigisu uagu nalittinnu uuttuulluit assoruussua arnatu nuarsimaarisarpakka taamakkununga salliuniangittarner Imminu tatigalutti sassa tassami sulinniartaruni naammassisaqartassapput imminu meqqamin kisimiinginnat uagullun uangaluni atungikkaluarakku ernutaqaram meeraqarlungallu taakku atorunikki kingunissai ajungitsummi angusaassuttaava illuaqutisaalluarmat Hansine psuliai nuna tamakkerluu sunniutiqartarmata nersorniarpaat Igaanipput nersornaatisiaata uppernersaatai Sulinammik inusutissarsiutiqartut peqatigiffianut ataqqinaammik ilaasortaavoq manitsuk kommuniata nassornaasorpaa namnassornortuqartussanit nassornaasigaavoq tuutuun fiyaamilu troningimmit ten kongileg bilioniks mitaaliallernaqarluni hansiinalli nammineq assi arnaannarnik anguartilinnik assilialiaq nuannaranerpaanerpaa arnaannarnimmi meeralik allamik uqarnaviyaarunangilaq tassami quyaniartuqartarpu quyanartumimmi aamma uannu nukkassaataasorpu taanna taawa uqarfigisaakki uangana ilinniarsimanginnama tassa aammalu sulilaramalli pissutti taamanikkummi sulileqqaata sinniisoqarngilarluuni sinniisoqaammarsaatiginneqanngillat uannuinnavi uagutsinnuinnavi tungatillugu suliffippu tungavigiinnerlugu ingerlatsisimavugu kusarnartupilerussuarmi ajungit Tässä kuitenkin on tärkeää, että Asseiluakutsiippa. Tämä on inoinnikko uoma. Kisiäni massakut. Tämä on ikko. Tämä on sakkammi oli sammanga. Soosua nuan isiutsiä luakku uonga. Tämä on ikko. Tunga vielä suutaa pääsillä sui. Immin uokkisi saama ilomorsima pummin makka. Tämä on ikko. Saasit tämä ikko.
Wanga, wanina bingi madama inokatimatun yosamati.